Helo, a chroeso i benod arall o Cews. Cews mis Ebrill, rhywle, Dylan ydw I, a fi'n ystod yn efo... Lowri. Ewn ni fod disgwyl chdi hynna. Na, fi gwybod, ie. That's stori pen fi. Ia, pam lai, newid yr intro chydig bach, spice it up a bit. Yeah, why not? Ti di joio'r y mis diwetha fa? O, fel arfer, Dylan, fel arfer. Dwi byth yn cael yn siomi, dim fatha event gwallgo o standout, ond ti jyst yn teimlo fel mae ambell beth sydd wedi bod yn sefyll allan fel digwyddiadau pwysig, a lot o ryw fatha is-rymblo o ran storis yn digwydd hefyd. Do, ie, cant y cant. Cyffroes iawn, yn y caffi heddi, mae gyda ni Meilir sydd yn chwarae rhan Rhys, sydd wedi bod yn, wel, masif rhan i chwarae yn y mis diwetha. Do, mae wedi bod yn flaenllaw iawn, do, dwi'n edrych ymlaen i gael holi fo. A fyna. Ond ie, cyn hynny, na ni drafod y penawdau. Croeso mawr i'r babi newydd, babi di-enw, hyd yn hyn. Ia, gyda ni aelod newydd o gast Rownd fan, cyffroes iawn. Alla bod gennym ni ryw rowndiwr y dyfodol di'n cyrraedd ni. Ie, pwy o wyr, falle bod nhw'n delifero papurau newydd ar hoverbikes. Oh my gosh, ddech chi'n cael stres dwi Philip yn trio trefnu hynna. Ie. Os dyn nhw'n mynd i fod yn gwneud y rownd yn y dyfodol, sgwni sydd fydd pethau yn Glanrafon bryd hynny. Mewn rhyw 15 mlynedd, ond ia, na ni'n neidio mor bell o hynna ymlaen. Dim ond newid gyrraedd ma nhw bychod. Oh gosh. Fi'n falch nath y babi cyrraedd oedd popeth yn iawn yn dweud, cos o'n nhw'n proper neud edrych o'r rhywbeth mynd i mynd yn wrong. Obviously, oedd y babi'n gynnar, ond ie, nath y cyrraedd yn iawn, do? No, bach o dramatics yn cyrraedd y salon, ia? Ie. Oh my gosh, nath Dani ticlo fi gymaint. Wel, gennych chi fatha dau fath gwahanol o berson mewn bywyd. Un ydy Gloria, mam Mel, oedd fatha hollol prepared, hollol fatha... Does i no polan o ddŵr a chydig o'r tywylio na. Be, yr ei glan na? O lia, siŵr. Ac o Dani jyst a... Sophie, ti'n gallu symud? Na, do. Na. Ie. Ond ia, oedd o fod yn fatha surprise bach neis, a wedyn... Ie, cut to Lowri efo mop, jyst fatha mopio llanast o'r llawr. Mae rhaid fi wedi un peth, mae'r busnes ma, mae Dylan yn sorry sight yn y crutches ma, mae breichiau fe wedi bod yn absolutely huge ar ar ôl y cario hynna'n gwmpas. Ond pam dwi'n Mr Technoleg ddim jyst yn cael delivery Tesco's? Yeah, come on. Pwynt really da. Ia, dwi'n dall, os ti eisiau cefnogi busnesau lleol a bob dim, ond, come on, sgynach dim coesa a mae Mrs chdi yn gael babi neu newydd gael babi. A oedd o mor stressed yn mynd i'r caffi hefyd, ia. Y siop yn twmlo'n dipyn bellach ar rhain. A mae'n trol, mae'n i gael digon o glenda'n barod. Oh my gosh, mae hynna'n mynd i weithio yn briliant ydy, achos mae Dylan fel arfer jyst yn boi mor o ddefgar a clen, a mae patience o'r ei da, ond mae di cholli efo glenda barod. O ie, bys ni yna fe fi'n caru. Ond fi'n caru bydd cacennau hi'n neud lan amdano fe fi'n caru. Oh ia, so fo wertho bysa, really. Ond ti'n gwybod be, o'n i chydig bach, oh gosh, mae o'n mynd really annoyed. Ond dwi yn dall pwynt o fe, dyma'r tro cynta iddo fo ddigwydd iddo fo, da nath o fethu fo llew. Mae Sophie wedi cael yr cyfnod eiraidd yna o gael babi o'r blaen. Dwi'n meddwl bod nhw wedi methu checio Dylan, fydd o neb wedi galw fo'n Dylan Hobbles eto na. Oh, nice. Nes i cwrdda, nes ti dderbyn llun yn dod, nes i cwrdda Dylan Goggles yn bwyd go iawn, clwb i fo'r fach. Do, ges i ryw negas am 4 neu handi 4 yn bora. Llun o chdi a dy ffrind a Dylan Goggles. Nôl i teulu Sophie. Oedd y kids na, an absolute nightmare. Ti'n bod sori i'r babi na'n tyfu lan o fydwch, achos i asu, na gyd yn rhaid yw gweiddi a cwmpa mas a cwyno.
Mae sôn nhw'n helpu o gwbl. Mae Owain, oh my gosh, mae fe'n bwdwr. Oh my gosh, mae o'n, so just ddim mynd yn efo o gwbl nagos. Be ydych chi'n neud? Teisan i ddathlu bod mam a'r babi adra. Allith babi bach yn bita teisan, siwr. Na, ond fe mam wrth i bodd. 2 funud, Robi. Reit, wel, just clirwch i fyny ar y chwla, te, iawn. Iawn, bos. Ond nes i rili mwynhau pan bod nhw'n coginio'r gacan. A dydy hyn yn mynd i weithio'n dda iawn achos na just podlediad dy hyn. Ond pan nath Meilir cracio'r wy na ia, full force ar y bwman. Oh my gosh. Be ydych chi'n neud? Mae'n edrych mor hawdd pan mae nain yn neud o. Ti'n angen cracio'r wy mor galad â hynna. Mond tap bach yn erbyn ochr y bwlan sy isio. Wps. Neu bron ei twll yn y bwlan na. Oh my god. Ond fi ddim yn credu am eiliad bod hi ddim yn gwybod sy'n mynd ei cacen. Fi'n meddwl mai plot o dda'n holl amser. Cos mae hi yw wyres Glenda BCG. Mae hi 100% yn gwybod sy'n wedi craco wy. Queen cwcio, 100% yn gwybod sy'n mynd cracio wy. Ia, dwi'n meddwl sy'n iawn, mae just yn ploi o ddo i gael Owain i helpu. A nath o weithio, ti'n gwybod be chwarae teg i Owain, nath o stepio fyny. Dwi'n meddwl gyda ni future bake-off cogydd ar un dwylo fama, da. Wel, alle fe bod yn bobwr, neu alle fe bod yn rockstar, achos obviously mae Owain wedi bod yn sgimo a scamo i safio lan i bod i pedal, oedd gyda bod i gitar. Ia, ella neith o gyrraedd rhyw begwn yn ei fywyd lle fydd o'n gorau dewis rhwng coginio neu rock and roll. Fi ni really fwynhau y stori na. Mae'n bach o fel classic storyline, ti'n fel dwy'n atebion i'r test a wedyn gwerthu nhw mlaen. A hefyd y cael y ddal na just fashion, am y cod y ffotogopiwr efo Vince fyd. Ie, had y glas. A Drianna fe'n sefyd, cos oedd Owen yn siarad amdano fe, be oedd e'n gweud? Oedd e fel... Dwi'n gallu troi dad rownd y mis bach. Dim ond angen edrych ddim mod i'n sori, a dim mod i wedi dysgu'n gwers, de. Ond erbyn diwedd, Vince a Goggles nath cael ei ffordd yn yma. O'n i'n meddwl bod hynna yn really nice, a just arwydd o fatha teulu modern a teulu sy'n cael get along, fatha bod y ddau dad wedi gangio fyny just i ddangos iddo fo beth yw'r peth iawn i wneud, a elli ddim cael get away yn dwy'n atebion. Ie, oedd yn gret. Un beth arall am Owain, oedd fo'n gwneud acen hwntw yn cymryd y record dylan. Wedes ydych chi'n beidio gwneud â ni bendod, do? Wedes ydych chi yn beidio wneud â ni bendod. Oedd e cwpl o impressions o hwntws yn y mis ma? Dwi'n gwybod e? Achos yna rhywun impression o llir hefyd, fi'n credu. Mali, ie. Pawb yn ei dron, di fe? Nes i sylwi bod na sawl person di fod yn cymryd y meic o hwntws, ie. Fi'n really bod yn mwynhau stories y plant yn gyffredinol, yn enwedig y storyline, y party. So, gynta, Cai a Gwawr yn torri lan, bach o gos, a hefyd bach o obeth i Caitlin, a wedyn bod y party ma'n digwydd, scammer bach arall, Iestyn yn dod mewn ac yn gweld cyfle. Beth sy'n mater efo fo? Oedd y cwpl o bethau mewn mlaen efo'r Love Life for Kids ma, oedd yn amlwg, Cai a Caitlin, beth sy'n mynd i ddigwydd fyna. Cai'n amlwg wedi torri lan efo Gwawr. Ond congrats i Caitlin gyda'r llaw. Nes i really fwynhau Nes i fwynhau hi'n esgus. O'n i'n meddwl, ffordd gorau i wneud o'n yma, ddim gweud i pobl ti'n wneud y test o'n un. Ie, oedd chdi sôn am yr garwriaeth rhwng Gwawr a Cai, ac yn amlwg oedd Gwawr wedi bod yn fflirtio flat out efo Evan hefyd. Ond dwi'n meddwl sut yn amlwg oedd Caitlin yn fuming am Cai, ond nath i ddefnyddio'r ffaith bod hi'n fflirtio efo Evan fel esgus, really, do. A sefyll i chi'ch o pension, di? Ydy, mae'n fi, ffwcyn hell. O'n i'n joio'r edit bach yna, a hefyd pan ti'n mynd... Rhys, dwi'n viral. Glas. So oedd y punch na di resultio yn lot o fatha puns gyn Robbie o Owain am bocsio a box a bla bla bla. Mae hon y bocs like ddawnis. Sylwch sut mae'n dod y pizza yn y bocs. Bocs. Bocsio anhygoel. Dyw Robbie ddim yn fwy ffynnu, yw e? Mae fe'n meddwl bod e'n ffynnu, ond gosh, mae ddim. Yndi, mae Owain yn neud efo fel bod o'n fwy ffynnu nag ydi. Ie, ai.
Silly A wedyn boys. oedd Kai yn sticio fyny i Caitlin doedd, chwarae teg. Dwi ofyn, dal hi'n olos, rhaid i gadael i ddyrnu fi. Na ddigon. Callwch a tyfych fyny y ddau yna chi. Dwi'n meddwl nhw mwy. Oedd y cwpl o bethau efo'r kids hefyd yn interacto efo Arthur. Yn amlwg oedd Arthur dros y mis diwetha, so fe wedi bod yn trial neud i hun edrych yn ifancach, yna fe. Ond oedd y cwpl o bits lle oedd yn pasio, fi cael ei clywed nhw'n chwerthin ac yn meddwl bod nhw'n chwerthin arno fe. Oh my gosh, o'n i to mor soes, oedd e'n just yn... Oedd, oedden nhw'n chwerthin, dwi'n meddwl yn y siarad am gar, ac yn dweud... Dwi wedi deitha un a hen fangar, di hen fangar. Moch beth ti'n neud iddo fo. Arthur yn cymryd o'i gael, ond... Drian o fe. O'n i'n really mwynhau, fatha fe'n ffansio Gloria. Pan nath nhw gwrdd am y tro cyntaf, oedd fel... Arthur Tomos, dyn logistics. I.e. delivery driver. Ni'n tywio hwnna. A wedyn nath nhw mewn wedyn i gael sgwrs fel... Oedd hi'n gweud bod ni'n dod o Bethesda, oedd fel... Dwi'n abod lot o Bethesda. Da chi'n abod teulu Rhesan Wen, Now, ag Alwyn? Dwi'n ffrindio fan had, taid bel. Gath o bach o disaster yn siarad hercan iddo fe hyn do. A ti'n gwybod be, pa mor neis pan math o'i sortio'r hercan a Lowri just yn fatha reassurio fo. Ti'n angen newid i blesio neb arall, sti? Sut ti fewn sy'n bwysig, de? Ti'n beth sy'n ti allan? Mae'n star, yndi. Yndi, mae'n teg di. Ond na, oedd o'n neis gweld efo gwen bach ar ei wyneb pan bod Gloria'n galw fo'n Silver Fox. Dis i joio hwnna, sio gyfen. Ti'n mysio chdi newid y steil na, goes? Ti'n dach yn gret o lwti. Ti'n meddwl, lle? Wrth gwrs, ma di. Gen ti dy look dy hun, does? Distinguished. Ti'n dipyn o Silver Fox, dweud? Silver Fox? Glwsa chi na? By'r Gloria ma ddall, da? Silver Fox, ia. Ond ti'n beth i'n really mwynhau, actually, oedd un bit, pan oedd e'n teimlo'n really wael am unan, oedd just fel yr extra na, dwi'n mewn i'r caffi, just fel boy really handsome. A pan fel, sbyn y bo. Nes i'n enjoy fe. A wedyn, later on, gutted, oedd Gloria, obviously oedd Arthur wedi bod yn aros na trwy'r dydd yna, oedd mynd i ofyn hi mas, a wedyn yn y pen draw yn clywed bod hi wedi... Pws a meddwl, long lost love yn y lle dentist o bob man? Mae Gloria, fi'n mwynhau eisiau gymaint. Yndi, mae'n gwrdd cymeriad, yndi. Dwi'n meddwl, mae hi'r taip i fod yn fatha kind of flirtian efo pawb hefyd, a tynnu pawb fyny fyd ni wedi bobl teimlo'n dda am ei hynna'n hefyd. Mae yn bach Arthur, ddo, dwi. Mae yn fel... Nath i siarad am... Oedd ddim scams, ond pan oedd hi'n siarad am Bella drws nesa, a oedd hi'n gwneud y mas fel bod hi'n Italian. Oh my gosh, ia. Ond oedd rhywbeth arall hefyd lle oedd hi'n sôn am fargeinion, fi'n credu. Mae'n rhywbeth tebyg amdano, maen nhw'n offi gweud jokes, maen nhw'n dda fo pobl. Na, nes i meddwl hynna, actually. Mae hynna'n pwynt rili da, maen nhw'n debyg iawn, dydi. Falle bydd rhyw storyline lle mae Arthur yn cael fel cig of Kevin Lowri neu rhywbeth ar gyfer y caffi. Ia. Ond edrych mlaen i weld sy'n digwydd hwnna, a edrych mlaen i weld mwy o Gloria. So ni wedi sôn rhywfaint am y kids, Evan a Mali. Yn amlwg, nôl yn eu tŷ nhw, Llyr Elen, Evan, Mali, a'r ddau arall sydd ddim yn perthynas eto. Ond... Ond mae Llyr Elen yn amlwg wedi penderfynu i wneud y trefniant yn un parhaol. Ia, difyr. A ti'n meddwl beth, nath nhw'n wneud heb braidd trafod o gwbl. Mae'n eitha big step i fod yn Cymru. Dwi'n meddwl sa'ch chi'n gorfod fatha checio gynta o leia. Maen nhw'n just heb meddwl o gwbl am y ffaith. Os mae Evan a Mali yn torri lan, which, let's be honest, sydd ar y cwpl ifanc oedran yna yn fwy na thebygol. Ia. Mae bywyd y kids yna, mae bywyd y tŷ nawr, sy'n mynd i fod yn horrible. Yndi, yn union. Mae fe just bach yn ffyrdd bwyll, o'n i'n meddwl. Mae'n call really cynnar i fod yn dweud, iawn, da ni wedi gwneud hyn am 2 noson, a mae pob wedi bod yn ffrio, ond ti'n gwybod beth, mae pob wedi bod yn ffrio, a mae bob dim yn gorffan, mae fatha shampoo di gorffan, mae Jerry di gorffan, mae cereal di gorffan, Fi'n caru gyn o'r fel tropes, fel classic tropes yna, o fel, dau teulu dod dan un to. A fel, nath y brawd Evan
cerdded mewn ar Mali fi ceri yn y bathroom o'r nhw fel, o Lea, mae fe wedi gael ei wers baiol yn y bore yma. Oh, mae'n glas. Maen nhw'n gofyn am disaster, really, dydy. And ti'n beth nes i'n really fwynhau ddo, oedd prosiect hanes Iwan. Y map yna, a fi oedd yn neud fel cestyll allan o clai ar y map. Mae'n pretty cool, o'n i'n meddwl. Ie, chi sirio unrhyw fath o aseiniad fel yn yr ysgol. Nes i gael rhywbeth tebyg? Wel, na, ddim rhywbeth tebyg. O rai fi adeiladu castell Tom yn y Beili. Oh my gosh, o'n i ar fi'n deud, actually. Dwi'n cofio pob yn neud un, ond dwi'n gwybod pam nes i ddim yn neud un. Nes i ennill y wobr, nes i ddod gyntaf. O, llan gofyrchiadau. Nath mam helpu ni de. Nath ni ddefnyddio matches i neud y fences ar fel y cair a bethau. O peintio nhw'n frown, a wedyn nes i defnyddio actual fel fake turf. Waw. Yep. Oh my gosh, dwi eisiau gael llun o hwn. Oh, they're good. Yeah, we gael dal adro rhywle, na'n traffi'n y llun. Obviously, Mali a Efan, wel, ar y dechrau, really eisiau rhannu stafell, a fi ddim yn meddwl bod hwnna'n syniad da. Mae'n weird, ydw e? Fel cwpl oed rhan symud mewn o'i gilydd, ond hefyd mae prienni nhw'n neud un peth. Yeah. It's fel, chill out, guys. Ond yn amlwg, mae Mali yr un call, yr un mwyaf call, probably yn y pentra cyfan. Wedi sylweddoli na, fi angen y space i fi dan. Ar ôl i hi Efan cwpl mas. Yndi, wel, ia, dyna di peth. Dwi'n gwybod os na bod yn gall mai, cos nath be nath i ddweud hollol neu sens. Dyna dy'r unig le lle dwi'n gollonydd, gret, neu sens. Ydy hi low-key jealous a methu cwpio efo Efan a Gwawr yn fflirtio sy'n chydig bach yna'n eiddfed, actually. Fatha, o'n i 1,000,000% gwaith. So ni wedi bod dda, da ni meddwl bod efo'n gilydd, ti wedi siarad am hogan arall. Dyn ni'n mynd i weithio. Sa'i siŵr os o'n i? Wel, dyn nhw. A'i ffordd hi o cosbi Efan o ddo. Neu ydy hi'n bod yn... Wel, fi'n meddwl bod hi falle yn swyddoli bod hi'n mynd off eto bach. Ia, bod yn gael bach o'r ic. Ie. Sa'n gweld o fod o disglair nhw i fod yn gwbl honest ti. Na fi. Ond ti'n gwybod be, mae well gan i fi bod nhw'n chwalu na bod Elen a Llyr yn chwalu. Ie, 100%. Dwi'n licio perthynas da nhw fwy bob tro. Un teulu sydd definitely ar chwal. Ni wedi gweld achos mae rhywun wedi dychwelyd. Mam? Be ti'n neud? Mae Gwen yn ôl. Oh my gosh. A ie, oedd o chydig bach yn dramatig, achos nath i ddod nôl fatha diwedd Pennod y parti, ac o'n i calm down, dim o'r bada hynna bod mae'r parti mynd ymlaen, come on. A wedyn, oedden ni gweld y Pennod nesaf wedyn, oh my gosh, mae Carwyn di snogi rhywun. A Carwyn eisiau sgariad. Y bombshell mwyaf nath ni gael o'r busnes na oedd... Achos wedodd e, nawr bod nhw'n ysgaru, mae fe'n meddwl gwerthu'r iard. Dun. Ie, mae eisiau divorce, ac achos o divorce, mae eisiau gwerthu'r iard. Oh my gosh. O'n i fel, shit, yr iard! Sa'n poeni am priodas o gwbl. Fi sy'n gwybod pobl glan rafon yn llyfr i gynio. Ie, ond dwi'n mynd rili dall yr ins and outs o diforsio, ond dwi'n cymryd mae'n rhywbeth sy'n mynd i oro digwydd, a wedyn bod nhw'n splitio pres lawr y canol neu be bynnag, dydy. Ie. So, ie. Ti'n be, mae'na mor hynanol ddo i fod yn dig. Fel, mae wedi rhoi full-time job i plant e. Maen nhw'n mynd i fod yn ddigartref fi, fi'n siŵr bydd Cei werthu'r fflat, a maen nhw'n mynd i fod yn ddiwaith. Yn union, dyna di'r peth, de. Ie, achos da ni sôn am hynny wedyn, ond mae'r Ceis mewn trafferthion. A mae'n weld fath o beth eitha amlwg i wneud gwerthu'r fflat. A dwi'n meddwl bod Iestyn yn charge o £15 a head gyn kids yn mynd i helpu nhw yn yr hir dymor, de. Rhywun arall bydd yn cael ei effeithio yn amlwg gan hwn i gyd fydd Iolo. Iolo bach diniwed. Iolo fel arfer yn... Mae fe ddo, mae fe fel arfer yn gwenu ac yn Melbourne, rhywbeth o Romeo yn jam o pobl. Drian o fe, o'n i ti'n mwyn sori, achos mae fe wedi bod yn copa ers mor hir. Do, drwyddo fe i gyd, do. Trwy'r holl beth na fe Aled, a mae'n fatha reolwr y lle dydy, so i gael i siafftio fel a, mae'n gorau bod yn brifo dydy. Definitely. A mi nath o fynd yn flin, nath o clicio on i Bari yn eitha sydyn na.
Babel Barry wedi fatha plantio pres na ni boca coto mwyn i Dani ffeindio fo. A ia, nath o clocio ar i hynna reit handi ac confrontio Barry achos oedd o'n meddwl bod o digon o fwy allu neud o'n buan iawn a ffysili. Actually, Oh my gosh. Dim byd i'r boi i'r job. Na ni sôn bach mwy am Barry, wrth gwrs, nes ymlaen. Yn y copa hefyd, obviously nath ni weld, wel, rhyw fath o showdown. Showdown bach slay, Matthew versus Rhian. Rai fi feid, nes i cael ei mwynhau hwnna. Oedd e mor dan dyn. Ond, oh my gosh, o'n i'n lo. Mi da ni wedi dod i ddallt yn gilydd yn dda iawn yn ystod i chyfnod yma. Ond yna ni, mi fydd Dafydd ar ei ennill yn chael ei nôl. Ynghyd â ryw rai eraill yn ysgol nesa hi, dwi'n siŵr. O'n i fatha rwbio nila fatha, ma Matthew nôl. Dyma, da ni wedi bod yn aros amdano fo, mae o'n cael peint, a mae o'n nôl yn bod yn dan dyn. Ie. Oedd e'n clas mi, o ti'n gweld Dafydd yn y cornel, jyst yn fel, na. A hefyd, i ffeindio mas, mae hwn wedi digwydd o blan. Be sy'n bod yno ti? Ti di bod wrth ti to? Blincyn Rhian ma de. Dim wneud dim byd ond cheatio ar Dafydd Drian a rhyw fflirtio efo pobl mewn jobsters. Be mae Dafydd yn neud efo i lemon iddo fo. Ond nes i really enjoyo fo hefyd. Ond dwi'n gytu bod Rhian yn gadael ddo. Ni'n really mwynhau cymeriad hi. Speech Matthew oedd o fatha, mae'n gwybod be mae isio a mae'n mynd amdano fo. Dwi'n siŵr, dwi'n cofio'r pwy nath o ddeud, sa neb yn cael neud tro gwael yna fi. Ti'n apus, Sar? Fi? Pam? Ti'n gwybod iawn? Yr unig beth dwi'n wybod ydy bod na neb yn cynnig tro gwael efo fi. Ti'n nath tro gwael dy fi achos ti'n ffili gael ffordd di nan? Beth fel oedd i bywyd de? Cael rhai bethau. Ddim yn cael beth eraill. I guess, sim lot o bobl yn gallu cael one-up ar Matthew. Ond un person sydd wedi, wrth gwrs, yw Barry. Mae Barry, mae off the rails. Mae Barry, mae o'n wych o'n ynddi, os ydy ddim stopio fo, mae o'n tynnu pob i'w ben. Sgynna fo neb fan, blaw amdani, de. Sgynna fo neb, a mae jyst yn mynd o ddrwg i waith, a mae jyst yn mynd yn fwy ag y fwy hectic, fwy ag y fwy, fatha, dwi'n mwyn go, jyst am stopio yna fan, mae literally di fatha troi frawd i hun yn erbyn o, dwi'n meddwl, mi eisiau byd yn neud efo fanna di. Rhys i ffrind gorau fo, a fydd yn gret cael chydig o insight yn y man gan Rhys wedyn, gan bod Meilir yn ymuno fan un y caffi. Ond, un o'i unig ffrindiau fo de, ond mae o efo Dani, oh my gosh, Rownd i fus bach. Mae'n mor manipulative. Yndi, mae'n horrible i wylio, i fod honest. Mae'n really anffodus i wylio. Hollol gaslightio i de. Jealous ydi os di. Achos bod fi'n cael sylw chdi gyd. Dwi'n i'm. Di'r Rhys yma'n fwy i fel a. Os ti'n gwybod? Ella bod chdi ma'n abod o gystol o ti'n feddwl. Sbio ben atho i chdi a David. Ia, lle bod chdi'n iawn? Trystio fi. Anghofio amdano fo. Mae jyst yn gwybod sydd i chwarae pob da. O'n i di anghofio di gwir am Carys ac Aled yn cael y ffer. A troi hynna a gwneud i olo deimlo'n drwg fatha neud o fel bod o achos bod o'n gwybod am hynna bod Barry bod yn horrible. Am faint oeddech chdi'n gwybod bod Carys ac Aled yn cael y ffer? Mae'n oes yn ôl. Ti'n meddwl fath o ddoi i fi, met. Nath Barry weid rhywbeth werth fel... A beth ti'n mynd i wneud am y peth? Gen ti job arall. A gen ti dal dy ddanadd. A dy benglinia. Gosh, scary. A Rhys yn trio i ora i ddeitha Dani. Mae hyn di bod yn dipyn o sioc i chdi, dwi'n gwybod. Yndi mae o. Dwi yma i chdi iawn. A na i helpu chdi sortio bob dim. Mae Barry'n bartnar i fi. Dwi'n garu fo. Dwi'n drystio fo. A pan nes i colli dad, fodd yna i fi. Dani! Sef eich di ddeud y clwydda mae i gyd, Rhys? Clwydda ydyn nhw? A ti'n gwybod beth, yr actio yn wych. Mae dwi'n wych rhwng Rhys a Dani, de. Wel, pawb yn amlwg, ond y ddau nhw'n enwedig, ti jyst yn gweld y gyfeillgarwch yna'n disgyn, a o fod mor agos i Rhys yn trio deud wrth i rhybuddio i am Barry, ti jyst gweld y switch na fatha, na, I got my man.
Dwi efo Barry 100%. Pan maen nhw'n cael y showdown bach na tu fas y caffi, neu fe, mae wastad, y bit mae Danny ddim yn gweld, yn achos ni'n gallu gweld, Barry sefyll yn gwenu bron, yn fe'n siarad efo Rhys. Yr un peth, pan oedd Barry roi hug hi, a nath yn ei fel evil smile bach, yn do? Tra'n roi hug hi. Scary. Ti'n hefyd, so'n amlwg, rhywun arall mae wedi croesi nawr i'r Ceis, achos fe'n amlwg sydd wedi gwneud i Danny fynd yna. Dwi di dweud, na ni dalu tan diwa mis. Di hynny'n digon da. Pwy sy'n deud? Hwn. Bles. Mae fe jyst i neud hwnna, jyst fel... Power trip. Ie. Ond, yr Ceis yn amlwg nawr, drio na nhw. Yn gyfod cael gwared ar hyn adeilad. Yndi, mae hynna gymaint o bechod de, achos mae'r adeilad na... Diolch yn lot i edrych arno fo. Na. Ond mae mor iconic. Faint o fatha ffigrol sydd wedi cael, a panidia sydd wedi cael ei wneud yn yr adeilad yna, a gwallt ar wali yna'n gallu siarad de. Yn union. Oh my gosh. So gymaint o bechod os fydden nhw gorau cael gwarad ohono fo. Mae'n edrych fel, a chwarae teg i Mel gael brainwave. O gael gwarad ohono fo, achos mae'n ei sens yn ariannol, dydi. Mae yn cael lot o brainwaves busnes, a ti'n be, fi'n edrych sylweddoli, mae ofes sy'n cael ei o Gloria. Na. Yndi siwr? Yndi siwr iawn. Dwi'n mynd nes i fwynhau am y busnes. Wel, y busnes cael gwared o K-Cabs. Os mae fe'n mynd, mae hwnna'n meddwl gawn ni busnes newydd. A mae hwnna'n eitha exciting, bydd e'n end of an era. Ond hefyd, nes i roi fwynhau, fi wedi gweud o blaen o fe, Carriage bys bod cyfeiriadau at cyn gymeriadau. Dwi'n byd yn neud efo mam a Michael na? Na. Dwi'n di siarad efo Michael os nosa. Dyn nhw'n iawn? Yndi, champion. Nes i siarad efo mam os na blaen. Mwydro am adeiladu rhyw conservatory. Da iawn. Ia, just nod bach. Da ni dal yn cofio amdano nhw. Am nhw dal yn involved yn y busnes. Yndyn. Ond ie. Ia, dwi'n yn gwybod, gwn i weld be ddaw o hwnna, ond di'r ces ddim yn mynd i gymryd i'n hawdd na di. Na, ond ni'n trial meddwl wedyn ddo, ni'n trial cyfri ffaint o bobl mae Barry wedi croesi yn Glanrafon. So, yn amlwg, erbyn hyn, mae'r Walshes, mae Rhys, mae Iolo, mae Matthew, efo'r drugs. Mae Matthew yn gwybod byw ar y dde. Mae'n reswm pan mae pob yn cadw'n dawel, pan mae'n dod i Barry hardi does. Ie. Mae fe wedi croesi... Wel, Iestyn. Efo'r drugs hefyd. Jason i frawd i hyn, Jason, wrth gwrs, ie. Ie. Gosh. Ie, be ti'n meddwl eith i gwyth? Mae'n anodd gweud, ond fi'n meddwl bod yn mynd i cael ei gymupans, ond sa'n ceri mae just fe bydd yn dyddiol yn y pen draw. Mae rhywbeth gwael yn digwydd. Pwy o'r, falle bydd rhywbeth yn digwydd i rhai busnesau fe, falle bydd rhywbeth yn digwydd i'r tŷ pizza, i'r garage. Fi really ddim yn gwybod. Ie, a pa mor bell mae'n mynd i allu sycio Danny fewn. Ydy o'n mynd i fod yn co-owner o copan neu rhywbeth, ne? Ie. Fi'n gobeithio bod Iolon penderfynu ymuno efo Rhys. A fi'n gobeithio bod nhw'n cael Jace fe'n hefyd, a falle efo'n Ken. Oh my gosh, pan nath Rhys gerad lawr fatha Ali, really dodgy looking, ac oedd mae music really dodgy, ac o'n i dda, oh my god, here we go, okay. Mae wedi ffonio rhywun, mae wedi cael gafel ar rhywun really dodgy sy'n mynd i dangos i Barry what, a dyn mae'n cyrraedd fatha anterth cerddorol, a wedyn, Iolos yna. Yeah, the dream team. Bys i? Ti'n iawn? Na. Mae angen stopio Barry. Mae di mynd rhy bell. Mae rhaid i rywun stopio fo, achos dyna oedd un o'r pethau Ola Wilson i oedd Barry, achos fel o'ch chi'n deud, mae wedi bygwth o sawl gwaith, ond nath actually bygwth o'n gorfforol, ac oedd Rhys ar y llawr, a Barry'n dal i droed arno fo doedd. Ie, oedd dal pwysol ar y fyr, ti'n gweld. Rhys di deud wrtho fo doedd. Ti di colli dy fam, a dy frawd, a rwan ti di colli'r unig ffrind ag yn ti rôl yn pentra yma. Cyn by hir fi gen ti'n byd ar ôl, a ben i di wedyn. Gyn i Danny. Buan iawn weli'ch Danny drwy dy glwyddo di. Met. Ie, gosh. Fi'n cael bod yn hyn bryd yn hytrach na bod ni'n trafod hwn ymhellach. Dylen ni fynd draw i'r caffi i gael sgwrs efo'r dyn ei hun. Efo'r dyn ei hun?
Mae Meilir Rhys Williams yn aros yn ei drafod yna. Gan i weld, beth na fe weid? Yn ymuno efo ni nawr, yn y caffi, mae rhywun sydd wedi bod yn nghanol i rhywfaint dros y mis diwetha, Meilir Rhys Williams, a.k.a. Rhys. Hei! Meilir, ti'n iawn? Dwi ddew, diolch. Dych chi'n reit? Ie, good diolch. Edrych mlaen i drafod, actually, achos fel wedys i, ti wedi bod yn, wel, mae Rhys wedi bod yn nghanol i'n dros y mis diwetha. Do, wir. Sut brofiad, mae wedi bod yn ffilmo hwnna i gyd, ffilmo y rivalry mae fo Barry yn sort of cyrraedd, wel, wedi bron y cyrraedd chadpwynt, ond ie. Ie, wel, i ddechrau fan i reit dris, achos mae Rhys a Barry wedi bod yn ffrindiau yn dor sy'n Rhys yn mynd efo'r gyfres tua 5 mlynedd yn ôl. So i ddechrau, ni ond mae'n gyffroes, mae wastad cael gwneud rhywbeth bach fwy, llawn tensiwn fel hyn. Sonia chydig am y berthynas sydd wedi bod rhwng Barry a Rhys. Wel, un o'r golygfeydd nes i wneud fel audition i Rownd oedd golygfa efo Barry yn mynd fewn i tŷ pizza. Un o'r golygfeydd cyntaf Rhys ar teledu, mynd fewn i tŷ pizza, bympio fewn i Barry ac yn dweud, a dda ni'n rhywbeth yr ysgol yn chwarae pel-droed am yn gilydd. So, ni'n gorau neud lot actio am dweud y lein yna. So, ers hynny, rili, mae Barry a Rhys wedi bod yn ffrindiau ag bod Barry wedi bod yn cyfennu drwbl am y waith yn y gorffennol, maen nhw wastad yn ffindio. Mae Rhys yn rhyw fath o clust iddo fo. Mae Rhys yn clust i ambell i berson ac yn dod â Barry yn ôl ar y straight and narrow yn y diwedd o falle. Ond tra ma'n amlwg mae Barry wedi mynd rhy bell a mae Rhys wedi cael digon felly. Dwi'n gwybod beth ddigwyddith i'w perthynas nhw, os fydd yna berthynas o gwbl ar ôl hyn. Ie, mae'n anodd yn dechos dwi'n mae Rhys yn gymeriad sy'n driw iawn i'w ffrindiau a mae wedi bod ar hyd yr amser i Barry. Ond dwi'n meddwl mae hwn jyst dwtch ar ochr drwg ac yn amlwg mae'n driw iawn efo Dani, dydy. Yndi, mae'n just nifer o bethau gwahanol wedi cael ei datgelu wan am be mae Barry yn neud sydd un peth yn ormod, wel, mwy nag un peth yn ormod i'r Rhys. Lle mae'n gallu madda hyn a hyn. Ond dwi'n meddwl y gyllell oedd yr peth nath wirioneddol, darganfod y gyllell yn fflat Barry oedd y peth nath wirioneddol droi pethau i Rhys. A pan nath e droi ar Rhys fel, nath e bygwth edo, oedd hwnna'n scary. Wel, dyna beth, maen nhw wedi cael ambell i fatha altercation lle mae'n chydig bach o fygythiad di bod, ond di erioed di bod mor dywyll a hyn, di erioed di bod mor giedd a hyn efo Rhys. Ie, a physical da. Ie, lle trauma mae o'n, mae di croesi llinell a mae o'n, Barry'n gwybod bod gen efo egni intimidating iawn, felly, a bod hynna cael dylanwad Rhys gry ar Rhys, bechod. Dwi'n meddwl bod Barry'n dechrau panicio rwan dydy, achos mae o di gallu dal ar y ffrynt ma mor hir, ond dwi'n meddwl mae cyfeillgarwch fo'r Rhys wastad wedi bod yn rhywbeth really genuine, ond rwan, gan bod Rhys yn gwybod y gwirionedd, mae o just yn panicio wan ac yn mynd, reit iawn, stwffio hyn, a dwi'n mynd i ddelio fan y ffordd dwi'n gwybod sut i wneud, sef bygwth. A dwi'n nath Rhys rhoi warning, dwi'n do chydig bach yn ôl, rhyw benod neu ddwy yn ôl yn deud Barry, fatha, mae'n derfyn amser i ymddygiad fel e, a fedri yn troi dy gefn ar pawb ac gobeithio gallu cario ymlaen, felly dyna sy'n bechod ydy, mae Barry'n amlwg di penderfynu, wel, tough one, lle dwi'n di wneud beth dwi eisiau gwneud a dyna fo. Heb boeni am neb arall, ond mae Rhys yn siarad warnio fo, mae yna ben llanwm di ddod i hynna, ond gan i weld, fa dwi'n dweud, gan i weld, os fydd yna ben llanwm fe gyd. A nath y ticlo fi, actually, pan oedd, dwi'n meddwl, Matthew, dwi'n meddwl, nath ddweud, o, be mae Iolo a Rhys, be da chi'n mynd i wneud, ia. Nes i ddarllen hynna, ni dda, oh my gosh. Mae Rhys yn gallu bod yn intimidating, a wedyn ti'n meddwl beth, na chdi. Wel, to be fair no, o'n i'n meddwl, un o'r pethau efo cyfeillgarwch Barry a Rhys yw bod Rhys wastad, mae fe lot mwy fel eiddfed, emosiynol eiddfed na Barry. A mae wedi bod drwy loads ers fy bod yng Nglanrafon. Mae'n gymeriad sydd wedi cael massive tough time. Sut brofiad mae wedi bod yn mynd trwy'r storylines yna i gyd? I fi fel actor, mae o'n briliant. Mae beth ti'n freuddwydio fath actor, achos ti'n cael perfformio'r holl scenarios dramatig ma, o fewn un cymeriad, felly, yn amlwg mae lot o'na fi yn Rhys, a mae yna lot o bethau yn Rhys, dwi wedi gwneud siŵr bod nhw'n chydig yn wahanol i fi, lle. Ac wedyn ti'n cael yr hyddid, mae wedyn i chwarae'r holl
I fi, yn anffodus, dyn nhw ddim yn drist i'w chwarae, mae yna lot o hwyl. Pan dyn ni'n neud stunts a pan dyn ni'n neud pethau reit emosiynol neu reit drwm, mae'n actually lot o gynnwr fa'r set achos ti'n cael gwneud pethau. Mae'n mor gyffroes cael chwarae fel e. Ond o, mae'r histi, nath o golli David yn amlwg, ond cyn hynny, oedd yn amser cyffroes a hapus iawn efo David, a wedyn, wrth gwrs, gafodd o gyfnod o alar, nath droi'n ath o'n gaeth i ymarfer corff, ac oedd o'n rheoli faint oedd o'n fita. Ac, ie, di bod yn lwcus iawn efo cariad ers hynna, ond ers yr hen David, ond na, mae'n gret i fi fel actor fod wedi cael gwneud yr holl straeon gwahanol. Roedd y stunt David yn highlight, da. Hwna'n special. Siarad ni trwy hwnna, y car yn tipio oedd hwnna, ia? Ie, so oedd nathon ni ffilmio hwnna dros gyfnod o 2 noson. A oedd ar teledu am 10 munud, ac oedd 2 noson y night shoot tua 5 awr yr un, mwy wrach. Lle gen ti'r holl gerbydau gwasanaethau brys yna, gen ti'r stunt car, gen ti'r stunt drivers arbenigol yna. So, oedd o'n mor cool. Clas. Ti'n cael gweld y car yn fflipio efo dymion y fi fewn yna fa, wedyn ffilmio yn y car ar ôl i'r car i'r ddamwain ddigwydd, oedd o'n briliant. Oedd o'n mor cool. Mae'n teimlo Tom Cruise neu, dwi'n mwyn. Gwefus arall fyseda, Matt Damon yr un. Ie, clas. Mae tipyn o cymeriadau rownd, chos yn amlwg ti hwn ti rownd, ti'n neud pethau fel cabarella, a ti'n neud hwnna efo pobl o rownd, hefyd. Hwna'n sport hefyd, cael gweithio fy nhw, mae mwy nag un llwyfan fath o beth. Yndi, achos dyma peth, dwi wedi gweithio fel lot o ffrindiau rownd, ac wrth gwrs efo unrhyw opera sebon neu gyfres drama hir dymor, mae gen ti bobl mynd a dod, cymeriadau mynd a dod fewn ag allan, felly yna lot o bobl yn ei nabod oedd ar rownd pam nes i mynno, ac yn un peth fel ti'n dweud, mae gen ti ffrindiau, dwi wedi nabod ers cyn rownd sy'n dod o cymeriadau rownd. Enghraifft, pan nes i mynno, o'n i ffrindiau da iawn, a dwi dal yn ffrindiau da efo Ceri Lloyd oedd yn chwarae'r cymeriad Carys, sef partner Barry, a wedyn Iestyn Arwel oedd yn chwarae cymeriad David. Dwi ddim gymaint o hwyl cael chwarae cymeriadau gyferbyn â nhw. A'r un peth efo, wwan, mae Mel yn y caffi, sef Elain Llwyd. Mae hi'n un o griw cabarella efo ni, yn ogystal i Iestyn Arwel. Lle, yndi mae'n hwyl cael... Achos chwarae, dyn ni mewn ffordd. Pan ti'n actio, chwarae dy gyd. Felly mae'n hwyl cael rhaid chwarae mewn cyfryngau gwahanol efo nhw. Ceri Lloyd oedd y landlady fi, unwaith. Ie, wir, yn Gaerdydd. Dwi'n abod yr tŷ, fi si aros. Cael ambell i barti yn y tŷ yna, cyn i chdi symud yna. So mae hynna'n rili braf bod chdi'n gallu bod yn ffrindiau efo'r pobl ti'n actif yno. Ti'n agos unrhyw un o'r cymeriadau neu actorion eraill o gwbl? O, da ni gyd, mae hynny'n swnio mor cheesy. Da ni gyd yn deulu. Da ni yn, dyna sy'n gret. Dyna mae pob yn dweud lyflu. Mae mor braf cael dod yma i weithio. Wirioneddol, nes i weithio dipyn mewn teledu cyn rownd, ac mae'r criw yma yn fendigedig, a da ni'n mwynhau cadw di gwaith bob dydd, felly mae hynny'n bleser mawr. Ac da ni, dwi, o ran yn heulu fi ar rownd, yn amlwg mae Will ac Erin dwi'n mynd i deithio'r byd, ond dwi bellach yn heulu fi ydi, mae John dal yma, a Sian wrth gwrs, ac dwi'n neud lot efo nhw, a Danny, dwi'n ffilmio lot efo nhw, ac dwi a Fian Medis chwarae Danny'n cael bach gormod o hwyl, da ni'n gorau cael... Da ni'n gorau cael rhyw bach weithiau yn ei gallio. A fi a Hugh Garmon as da ni ffilmio'r ddi Sadwrn yn y garage, da. A mae Mari Wyn sy'n chwarae Sian yn cadw golwg yn y nes, mae hynny'n beth. Nice. Be mae chdi a Danny'n gwneud sut ydych chi'n cael fewn i drwbl fel arfer? O, da chwarae gwirion, da ni, de. Yn oedig achos yn amlwg mae Danny ar hyd cael lot o logfeydd reit dramatig y diweddar efo'r ffrau. O beth ych chi ddim yn weld ydy'r rhwng tegs, da ni'n crio chwerthin. Yn actio'r drama, y ffrio yma. Mae hynna di bod yn briliant hefyd, mor deimladwy, a ti'n lle dweud, mae'r ddau na chi yn gwneud job am briliant ohoni, mae'n torri'n halon i gweld nhw'n yn ffrio fel yna. Beth ych chi'n dweud bod fi'n deud hyn wrthi, ond mae rai fi dweud, mae actio gyferbyn a Fian Medi, mae'n anhygoel actores. I fyny, fy'n ni'n male awyr ag yn siarad fel hyn, a wedyn reit fi ddim yn mynd teg, a fydd hi'n olygfa, dyda bod hi'n olygfa drwm yn enwedig i Danny, er enghraifft.
A wneud i just gallu switcho'r emosiwn ymlaen, de. Wir ar mae o fatha switch. Mae'n anhygoel. Pan ti'n gyferbyn hi, mae yn ystafell, mae'n drydanol, mae yn anhygoel. Mae hynna'n neud o'n gymaint fwy impresif os da chi'n chwarae gwmpas ac yn giglo rhwng teg, sefyd. Dwi'n cystal, allu snapio no fewn dda fatha hi, so mae hi fatha cymryd chydig bach i cael nôl fewn i'r lygwedd, mae hi just fatha light switch yn cael nôl fewn i'r lygwedd. A da chi di bod drwyddi fel, mae perthynas Barry a Dani'n amlwg di bod yn, mae'n perthynas amlwg o fanna, wedyn mae Dani a Rhys di cael ups and downs arferthol, efo chdi'n sôn gyda am David, mae hwnna dal yn un o'n hoff storylines i, de. O, hwnna'n juicy, dweud. Ac mae'r ffaith bod i perthynas nhw wedi goroesi hynna i gyd yn dangos gymaint o ffrindiau dyn nhw. Ia. I feddwl, mewn ffordd nes i ddwy'n i chariad. Sy'n dipyn o beth. A wedyn, ar ôl colli David, bod y ffaith bod y ddau wedi bod yn gallu bod yn gefn i'w gilydd, am bod wedi colli'r unig cariad. Mae hynna'n, yndi, eto dangos cryfder nhw, ond dwi'n wrth modd bod Rhys a Dani dod yn ffrindiau agos, achos mae'n bleser actor gyferbyn a ffion. A dwi'n licio perthynas nhw hefyd. Maen nhw mor ofalus. Wel, tan y ddiweddar, de. A maen nhw mor ofalus a'i gilydd, dydy. A gobeithio ddod nhw drwyddi, de. Gobeithio. Dwi'n gobeithio. Mae Dani mynd i angen Rhys, na gwe, really. Wel, ti'n gwybod. Mae Rhys yn ysgwydd i lot o bobl dros y blynedd i grio no, really. Mae'n hogyn bach call, dydy. Dwi'n licio bod yn hogyn synhwyrol a wahanol i fi, Meilir. Mae o'n hogyn fatha. Mae'n reit grounded a mae o'n ofalus o bobl. Sut sa'ch chi'n dweud bod chi'n debyg ag yn wahanol, ta? So dwi lot fwy diamynedd ac lot fwy fatha na i ymateb yn ofnadwy o fyrbwyll. Reit, oce. Lle Rhys ddim yn gwybod, mae'n neith Rhys wastad ymateb y ddechrau fe fwy pwyllog. Ac hefyd dwi lot fwy dramatic a bubbly a camp na Rhys. Lle mae Rhys lot fwy grounded ac yn fwy egen i fwy trymach na fi. Dwi'n licio meddwl. Ynddi. Na, dwi'n cytuno. Ni sôn am rhai'r actorion a'r cymeriadau ti'n mwynhau gweithio efo. Os yna unrhyw actorion neu gymeriadau yn Rownd nawr, neu hyd yn oed dros y blynyddoedd, so ti wedi hoffi gweithio efo'n fwy? Oedd ti yn fan o Rownd cyn bod ar Rownd? Oh gosh, oedd yn. O'n i wastad yn gwylio Rownd drwy'n ar ddegau, tan i fi fynd i coleg, tan fi symud i ffwr adre. Nice. So nes i, pan o'n i'n byw yn Llundain, pan o'n i coleg i Llundain, nes i fyw efo Lois Jones, yr actores Lois Jones, o'n yn chwarae rhan Beca. Ac oedd Beca dipyn bach o, ddim bwli, ond oedd hi'n hogan hyderus ar yr rhaglen, ac efo dipyn o fatha repetition, o fod yn hogan galed ar yr rhaglen, so pan nes i symud i fewn efo Lois Jones yn Llundain, pan o'n i'n coleg am hynna, o'n i'n bach yn starstruck. Dyna heina, yr actorion hynny oedd yn serenyn yr gyfres tra ni'n 40 gwylio i. Felly pobl fatha cymeriadau Dylan a Fflir Medydd yn chwarae rhan... O, dwi ddim yn gofyn yr cymeriadau fan. Anyway, rhai cychwynnol i gyd. Ie, na chdi. Ie. Oedd yn rhai chwarae'r cymeriadau na i gyd, a ni'n wrth fy modd fa. Be oedd enw'r cymeriad yn y caffi, y ddynes? Nia. Nia. Ni'n lyfio Nia. Ni'n lyfio Nia, hefyd. O Nia jyst fatha mam pawb, dweud. Mor ffein a cyfeillgar a caredig, so hi, mae'n siŵr sy'n ni'n licio cyfarfod yn bywyd go iawn, ond... Ie, so no nice. Nes i actually symud mewn o'r hwn o Rownd pan nes i symud i Llundain, ond i'n byw efo Cedron Siôn. Oedd ti? O Cedron yma pan o'n i'n dechrau ac di piced i fewn ers yna hefyd, os dwi'n cofio'n iawn. Ni'n siarad rhan rhai'r cymeriadau o'r gorffennol, os ti'n cofio unrhyw rhai hoff storylines ti o gwbl? Pan nath Mal ddisgyn drwy... Mal, Dewi Post, nath ddisgyn drwy'r to, a fe yna crash minibus mawr ynddo. O ie. Cofio crash minibus. A mae'n had loads o dan di bod does. Be arall dwi'n cofio da? Gosh, sy'n da fi nôl yn. A dwi'n cofio fatha yr actual cews lle mae copa wan de. Lle oedden nhw'n mynd i chwarae pŵl a felly. Ond dwi'n cofio pan nes i ddechrau Rownd, cerdded ar set. Dwi dal i ddim o hynna. Pan ti'n cerdded ar set yn wedi yn Cilbedla, ti'n mynd fewn i siop er enghraifft. A ti'n dda, waw. Fan hyn o'n i'n sawl awr o'r rhaglen a dwi wedi wylio tra'n i'n iau. A wan, dwi'n y byd ne. Mae'n dal yn cool, de. Ti'n beth ni'n offi yn un o'r penodau diweddar, oedd Robbie fi'n cael oedd rhywun yn mynd i'r tŷ pizza anyway, a mae'r capel, neu'r eglwys oedd gyferbyn, a fan'na wedi cael ei ddymchwel. So, o'n nhw'n fel, mae'n weird ma'n nawr heb y capel. O'n i'n sy'n offi fewn bwyd go iawn yn dod mewn i... Da ni'n gofio gyfeirio fydda. Chi'n cofio'r adeilad mawr a oedd y fannes i ddim yn owen.
Oh, gosh. Ond mae hwnna wedi bod yn amlwg, achos da ni'n ffilmio cyfrinach i bawb adre. Da ni'n ffilmio yn gronolegol o ran amser. Na, ie. So mae dymchwel y capel wedi bod yn reit tricio ran ffilmio, achos gosh. neu fel arall, mae'n un benod sy'r capel i gyd ne. Mae'n penod arall sy'n wedi ddymchwel, mae'n penod arall sy'n hanner ono. So mae'r cyfarwyddwyr a'r tîm cynhyrchu wedi bod yn gorfod bod yn glyfar iawn o ran sut mae'n ffilmio ar y stryd yma efo bod nhw ddim yn dangos y capel yn ei wahanol safleoedd o, wel, stages o gael i'w ddymchwel. Reit, na ni edrych mlaen rhywfaint nawr. Fi'n gwybod ti'n methu rhoi gormod off. Ond fi rili eisiau gwybod, ydy Rhys a Iolo, os na mynd i fod... Neu ydy Rhys yn mynd i gael rhyw fath o rhywun ar tîm o vigilantes? Neu yn mynd i fod yn lone wolf? Mae'n mynd i drio orau gael tîm. Dydy am di rhoi, dwi'n gwybod yn y penodau dwytha yma, mae Iolo wedi bod yn gwrthod, neu wedi bod yn methu ag comitio i helpu. Ond di'r Rhys sy'n mynd i rhoi gorau ddim ar hawdd o hynna. Wow. Nice. Ac gobeithio, eitha sbio tu hwnt i just Iolo. A gweld pwy arall. Gobeithio, cos fi Iolo fawr o help, da. Achos, ti'n gwybod, i fynd ar ôl Barry, mae eisiau tîm go leo, does. So, dwi'n gobeithio ag eitha fwy o help ac eitha i chwilio, fel dwi'n dweud, am bod fwy na just Iolo i helpu fa. Ie. Gan i weld os eitha lwyddo, de? Gobeithio, mae Barry drwg ofnadwy ar y funud, mae eisiau stopio fo. Yndi, mae rai fi dweud, mae'r misoedd nesaf yn mynd i fod yn... Achos yn amlwg, da ni'n ffilm ar gyfer mis Hydref, wan. Waw. A mae rai fi dweud, mae'r sgwenwyr a'r tîm cynhyrchu wedi gwneud job ffantastig efo'r stori yma. Ac mae'n lot o gynnwrf i ddod i edrych ymlaen ati fo rhwng rwan a, wel, i'r dyfodol agos, felly... Glas. Ie, a dwi'n edrych ymlaen i weld sydd fydd ar teledu hefyd, felly. Ie, nice. Ie. Dwi'n gweld edrych ymlaen ato fo. Meilir, mae da ni ambell i gwestiwn o'r gwylwyr. Gwych. Na i ddechrau efo Jeremy Charles yn gofyn, would you like Rhys to find love again? Bendant. Be sy'n neis ydi, oedd yr garwriaeth gafodd o fo David, o honna'n bigi, go iawn, doedd, o honna fatha. So honna wedi gallu bod the love of his life. Ond dwi yn meddwl bod hi'n amser falle i'r Rhys bod yn dechrau mentro nôl allan i'r byd carwriaethol. So byswn, sef ar neis i'r Rhys yn y fian cael cariad bach, ond gan i weld beth i gwyddi. A dde'r cwbl o dates, ynddo? Do, a ma'n y gyd wedi bod yn duds, do. Ddim yn rhywun date ar y Dani eto, dwi fe? Na. Do, nath nhw gael i'w catfishio, do, gan yr un boi. O, ia. Ond just dwi'n i pres nhw i gael bwyd am ddeun o falle cael ei wain yn dainio. Ia. Ie, so mae'n lycyn lef ar y funud yn gobeithio daw hynna. Dos wbod na gais, dos wbod. Gobeithio daw hynna i ben yn o ddian iddo fo. Cwestiwn nesaf, mae hwnnw gyda Rhys Evans. Wyt ti mewn rivalry efo Barry gywir? Fi'n gaso am ymwneud efo Gwion Tegin. Gwion Tegin? Oh my god, absolutely. Pa mae'r cool da ni, a dwi'n licio meddwl, mae Gwion i fi, mae'n bwg iawn, da ni fatha, pwy di'r fwyaf cool, pwy di'r fwyaf dylanwadol, pwy sy'n gallu bod fwyaf bygythiol. Dwi'n meddwl bod fi'n cyrraedd y funud. Dwi'n gwybod. A ddim cael lot o hwyl, da. Right, mae hwn yn un da. Tasa Arthur yn cystadlu'n Drag Race UK, beth fysa enw fo? Cwestiwn da. Mae hwnna'n gwestiwn briliant. Os yw'n wrth y modd yn gweld hynna'n digwydd. Ie. Anfon. Achos bod o'n delifro bethau. Oh my gosh, ie, mae'n clas. Anfon, de. Anfon, waw. Anfon. A chi, gewch chi hynna. Waw. Wel, mae'n gorfod digwydd rwan, dydy. O, mae swn i'n talu i weld Gwyn Fawn / Arthur mewn drag. Sa hynna'n... Sa fo yn briliant. Garantid sa fo'n briliant yn lip-syncio hefyd. Bysa, 100%. A garantid sa yna andros o gymeriad divalicious yn dod allan ohono fe. Wrth fod yr person. Sy'n ni'n gweithio chwilio fe wneud y Dolly Parton neu rhywbeth? Sa fo wrth i fo. Oh my gosh, wrach bod yna syniad ar gyfer fideo dolyg nhw beth. Oh my gosh. Fysa ni pitcher cynhyrchwyr. Just saying. Un cwestiwn bach arall un arall y gyda Rhys Evans. Ydy'r profiad o fod yn rhan o Rownd yn hwyl? Yndi, oh gosh, go iawn fan, dwi ddim, jyst yn dweud hyn. A sa ddim cynhyrchydd, cynhyrchydd Sal gwn tu ôl i chdi. Na, mae'n briliant. Dwi
wrth y modd, ac dyna sy'n gres, dwi fel actor chwarae rhan Rhys, cael gymaint amrywiaeth a straeon i'n chwarae, ac dyna di actor, really, dwi'n dod i'n gwaith i'n chwarae. So, dwi wrth y modd cael dod i'n gwaith a bod yma bob dydd, so, yndi, mae o'n fendigedig cael gweithio rownd i rownd. Clas. Meilir, mae'n bod yn lyflu cael sgwrs o ti. Diolch o galon am ymuno efo ni. Jobyn gwych. Mae rai fi wedi, mae Rhys, yn enwedig, fel ni'n siarad am Barry a Rhys yn yma, fi wedi joio gweld y berthynas yna, well, basically, maen nhw'n ddrwg i waith, ond mae'n sy'n clas yna. Dwi wedi joio bromance Barry a Rhys fyd, a dwi'n tynnu coes Gwen Tegid sy'n chwarae rhan Barry, bod bod Rhys fel crush bach secret arno fo, ond cyfrinach ni di hynna. Rhywbeth i gadw'r actio'n fyw, ti'n bod? I gadw'r ffeitl ar hwnnw'n fyw. Glas. Fantastic. Diolch yn fawr i ti. Diolch am ymuno efo ni. Dim yn pleasure. Ta-ra! Diolch o galon i Meilir, Rhys, am ymuno efo ni yn y caffi. Oh my gosh, mae mor ddifyr cael insight yr actorion, dydy, a straeon sydd gen nhw. Yn edrych pan maen nhw'n rhan fo'r flaenllaw o'r prif stori yn y bryd yma. Yndi, yn union. Ond o actorion blaenllaw i actorion pwysig ofnadwy, ond ella ddim mor blaenllaw am nhw'n helpu i gynnal yr rhaglen. Extra yn cameo y mis. Pwy sgyn ti ar dy restr, Dylan? Un o hoff rai fi oedd y boi na oedd Barry'n gweithio efo. Fi'n cofio, oedd Barry ar y ffôn i rhywun, oedd e'n siarad Cymraeg i nhw, oedd e'n siarad am dodgy stuff, honestly, am eiliad, o'n i'n meddwl bod Mick wedi dysgu Cymraeg. Obviously, o'n i'n ddim, achos nath ni weld Mick nes blaen. Ti'n bod nhw'n gwneud y dodgy deal o bwys y dŵr, a Barry fel... I've got a personnel problem. Mick fel... As long as Pat's happy, everyone's happy. Ond anyway, extra nes i really fwynhau, y boi dath i cwrdd a Barry yn copa. Oedd e'n meddwl taw iolo oedd Barry. O, hynna'n eitha ffynnu. Oedd drais i fe. A wedyn, nath ni weld o'n yn y benod eto wedyn, oedd oedd. Ar amser, tro nesa, ni gyd yn ôl dy stwff rwyl arall. Iawn, chill. Ie, glas. Pwy sydd ti? Wel, da ni wedi trafod unwaith yn barod yr hync yn y caffi. Just y sefyllfa hefyd, bod oedd Mel a Gloria just oedd yn drwlio drosto fo. Ac oedd Arthur fatha, na, a dyna nath achosi chydig o fatha identity crisis i Arthur. Dri ar fe, hynny plaid shirt. Ticlo fi da. Na, nes i really fwynhau fe. Rhaid fi hefyd roi mensh i, tyd y leaving do Rhian, oedd na fatha, oedd na gang o athrawon yna. Ac oedd na un, actually, yn un o, mae'n hen athrawes arno fi, un o... Da! Ai, hen athrawes Gymraeg fi. Oh, you're class, right cool. I Rhian. So maen nhw fatha, dwi'n gwybod os ydy rhywbeth maen nhw'n neud, maen nhw'n fatha typecastio pobl sy'n maen nhw'n gorau cael bobl swyddi go iawn i fod yn extras. So ni wedi offi gweld sy'n allan nhw'n trial cael yr hunk hefyd. Os gen nhw rei fatha tiers, fatha average looking, eitha del, really del. Obviously maen nhw gyd yn gyffwrdd i categori really del. Nes i really fwynhau unsatisfied customers o wine. Boys, nath dod ar y dwe fel... Oedd y papur ar oes to fi'n dda i'n byd. Be? Dim bai fideo os dim di darllen y cwestiynau iawn, ac i? Dod dim un cwestiwn o'r un fath. Be? Dwi eisiau mhres nhw. A fi. Oedd hynna'n briliant dweud. Shout out i'r NHS staff. Key workers. Nurses, key workers, nurses, midwives, y doctors, oedd efo Sophie yn sbyty. Thank you, fictional key workers. A diolch beth amdano nhw, achos oedd Dylan yn hollol useless. Oh my gosh. Hoblod os o lle i gyd. Diolch beth bod yna rhywun yna yn gwybod beth yn nhw'n neud. Ai. Pwy yw uchafbwynt extras ti i'r mis? Pwy ti eisiau rhaid da? Fi moyn rhoi i'r hync. Ond nawr bod fi wedi clywed bod extra... Oedd extra fel athrawes, oedd yn gyn athrawes yna ti. Fi kind of hoffi hwnna. Beth oedd enw i? Miss Gymraeg. Fine. Miss Gymraeg. Miss Gymraeg. Extra ni cameo mis. Extra ni cameo mis. Rhian. Mis.
Reit mae fe bron yn amser i ni ddod ar podlediad i ben. Felly, yn gyflym, ydy Owain byth yn mynd i dyfu fan? Os di'n mynd i ddilyn gyrfa fel chef neu rhywbeth allan eithos o'r sy'n allan? Fi'n meddwl, os mae fe'n cadw draw Robbie a ffeindio llwybr ei hunan, bydd yn iawn. Ydy Kai a Caitlin yn mynd i snogo? Snogio? Snogio? Yndi, dwi'n meddwl bod na rhyw snog ar y ffordd. Ydy Arthur a Gloria yn mynd i snogio? O, ie, rhyw snog lyb, mae'n siŵr fydd o fanna, ia. Ydy'r hwntws wir yn mynd i werthu'r iard? Dwi'n meddwl fe rhaid nhw. Ac ar ola, ydyn ni'n mynd i weld Rhys a Iolo yn cael ffeit efo Pat a Vic? T'w gwybod, pam lai, bring it on, ond dwi yn meddwl sy'n nhw'n gorfod cael Caitlin i fewn i roi lich ar ryw right hook yna hefyd, fydden nhw'n iawn wedyn. Diolch yn fawr am gwrando, cofiwch chi gysylltu. Nw'n ni, wel chi, mis nesa. Ta-ra! Wyl.